Wahai pengawalku sekalian, ketahuilah bahwa iya ria monro ilalenna penjarae engka aga-aga uamalkan, engka pabburaku, iyana ucampuru setiap hari wanre taccedde-taccedde, dan pada akhirnya lettu makkokkoe namaseika Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, madisika, bahkan menurut pengakuanmu lebih makanja pakkaliakku mita daripada sebelum saya dimasukkan penjara ini. Makkutanai nangero pengawale, "Eh gurutta, pagguru laloki kasi." Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sewwa wettu makkutanai Nabitta ri siddie malaika. Aga nakkutanang Nabitta makkeda, "Wahai malaika, agaro jamammu? Aga tugasmu?" Makkedai malaika'e, "Iyare tugasku, iyamiro bawang ronrekengngi tetti-tetti'na wae bosie." Nakkeda, "Kega wae bosi murekeng?" Makkeda, "Mappammula bosi bunga ripancajinna linoe gangka rikamatna lino, iyamiro urekero." Makkeda, "De'toga no mukaliru?" Nakkeda, "De'gaga sitetti wae bosi yang luput daripada hitungan saya." Iyaro kuasanna ro Puang Allah Ta'ala diberikan keistimewaan kepada malaikat mampu menghitung detik-detik air hujan. Makkutanasi Nabitta, makkeda, "Engka gaga de mulle nrekeng ri lebo'na tanae?" Nakkeda, "Ulle maneng rekeng sangadinna engka siddi." Agaro? Nakkeda, "De ulle nrekengngi naseng appalanna barakka'na pammasena narekko engka umma'mu ya Muhammad simata massalawa riko." Jadi itu yasengnge salawat betul-betul tinggi pahalanya. Dari semua hitung-hitungan, iyanaro appalanna salawat e de nellung rekeng nangnge malaika'e. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan ini, mele ribicara, iyanaritu seddi kisah dari seorang ulama yang bernama Basra Jamhur Al-Hakim. Iyaro Al-Basra, nama panggilannya pada waktu itu, seddi ulama yang masyhur, terkenal dengan kealiman, ilmu pengetahuan, bahkan bukan cuma pandai di ilmu pengetahuan agama, bahkan dia pandai berdiplomasi. Gangkanna seddi raja pada waktu itu meminangnya. Untuk apa dipinang? Ternyata yakkai mancaji menteri pembantu raja pada waktu itu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yero wettue, wettunna yakka mancaji menteri, ternyata 1 tahun, 2 tahun menunaikan tugasnya, ternyata raja yang semula tadi sangat mencintainya, yang kagum kepadanya, bahkan langsung mengangkatnya sebagai menteri kerajaan pada waktu itu tanpa melalui banyak persyaratan, ternyata mappammulani gelisah rajae. Dia mulai risau. Kenapa raja risau? Nakkeda, "Jangan sampai ini uwarengngi jabatan lama-lama dan pada akhirnya nanti gelagaknya ini bisa menggulingkan kekuasaan saya." Apa mappammulani ada perbedaan visi dan misi. Gangkanna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata ero raja ero pale liwe ladde napojinna te narekko maccai. Tapi maladde nacacca te narekko malempui. Naiya Al-Basra sikangkangi duae. Macca toi, malempu toi. Apa iyatu narekko engka tau maccami bawang na dena malempu, oh, gampang mo yatoro iyatu. Maka motu gala mabbokka jolo, tapi kongkana iyalengngi, "Oke, oke, bos, beres, beres," ah, selesai urusan. Tapi engka to sikangkangi alempurenna sibawa maccangenna, oh, mawata yatoro itu. Mawata yatoro, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk kita punya tokoh yang sangat terkenal alempurenna, amaccangenna. Dia itu anak dari Sulbar, ya, dari Tanah Mandar, yang dikenal dengan Bapak Haji Baharudin Lopa. Tentu kalian, Bapak Ibu mengenal sosok beliau, ya, pernah mendapatkan jabatan tertinggi di negeri ini, namun ternyata tidak berlangsung lama. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa? Ini orang betul-betul luar biasa. Banyak sekali kisah-kisah menarik. Beliau itu napakkua batena jagai kepemimpinanna, jagai jabatanna, maruah kepemerintahannya pada waktu itu. Engka nangka wettu naleppang manre tunu barelle, jokkai perjalanan dinas. Tiba-tiba wettunna ro nangnge manrero, engka to nrupai. Iyaro tauwero de nappau-pau, nalompa aja iyaro barelle nanrewero. Apa yang terjadi, rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena pembayarannya dipercayakan kepada sopirnya, iko namurusi pakkamajae, iya manennangnge namaengaro, jokka mani, mabela mani. Nakkeda, "Purani muaja nangnge ro barelle anre?" Kede, "Purani, Puang." Makkeda, "Siaga muaja?" Makkeda, "De najaji waja." Makkeda, "Magai?" "Engka to mpajarangngi." Akkeda, "Lisuko pemang. Putara otoe, de nacocok. Engka mato anggara pole nagarae untu mpaja iya anreku dalam perjalanan. Lisu kasi pemang." Nawajar, padahal mabelani, hadirin rahmati Allah. Iya koe dikapa makkeda ajana. Takkala moi. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kembali kepada kisahnya Al-Basarah. Ternyata apa yang dialami Al-Basarah ini sungguh sangat mengerikan. Iyaro nangnge raja yang semula cinta kepada dia justru nangga bali ni. Gangkanna Al-Basarah dimasukkan ke dalam penjara. Apa yang terjadi, hadirin rahmati Allah? Menurut dalam riwayat, ri lalenna ero penjarae, iya nengka tau tama ro penjarae musti maddareke nappa mate. De na mungkin salama. Kenapa? Apa iyaro jatana manre laleng tassessoe, sipolo roti sikaca wae. 24 jam. Kira-kira ko idi makkoro yanrewe ro sikaca wae sipolo roti 24 jam, tentu kita bayangkan bagaimana penderitaan kita. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi pammasena Puang Allah Ta'ala ro rajero. Nalani uleng, 1 bulan, 2 bulan, mappamulani risau. Lao sako gare jolo mucellengi. Dia utus pengawal, loko naseng mitai, de togaro naseng namasessana. Allah kama makaddoni ko degaga mitai. Apa yang terjadi? Ketika sampailah tadi pengawalnya lo mitai nangnge Al-Basrah, ternyata dia mengucapkan, "Subhanallah." Heran manengngi. Aga saba'na? Makkutani pengawale, "Wahai gurutta, iyaro denre nangnge wettukku mello mita kue, maja mettoni pikirakku. De nengka wakkeda tuoki, de nengka wakkeda salamaki, minimal masalah, malasa laddani. Tapi gurutta, wettunna bunga witaki ko penjarae, narekko uperhatikangngi pakkaliatta, samanna lebbi makanjai pakkaliatta daripada muttamaki ri penjarae. Samanna lebbi sehaki wita menurut pakkita mataku. Wahai gurutta, kira-kira ro tapagguruka, pasti engka rahasiata tapagguru laloka." Iyatu narekko engka kelebihanna te makkoro, biasa tu makkutana-kutana. Engka tomatoa wae sippo manenni je isi bukunna, silettinna, alena bawa tu dirapi mopi isinna, makkutana tu tauwe. Agangngaro tapake, Wak. Biasa engka tomatoa mau bang manenni appona, alena bawang mabolong mopi gemme'na. Biasa makkutana te makkada, "Agangngaro tapake, Pung?" Termasuk iya make meka magguru, apa make, we, reppa laddani ubakku. Padahal nappa 36 umuru. Samanna iko tau pe makongka umur e nulle bakka anak pada ro koro televisi ro. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkutanai. Aga pappebalina Al-Basrah makkeda, "Wahai pengawalku sekalian, ketahuilah bahwa iya ria monro ilalenna penjarae engka aga-aga uamalkan, engka pabburaku, iyena ucampuru e setiap hari wanre taccedde-taccedde, dan pada akhirnya lettu makkokkoe namaseika Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, madisika, bahkan menurut pengakuanmu lebih makanja pakkaliakku mita daripada sebelum saya dimasukkan penjara ini. Makkutana inangnge ro pengawale, "E gurutta, pagguru laloki kasi." Makkeda gurutta, "Embo, nomoro seddi, iyare naseng pabburaku teppaja uamalkan lettu makkokkoe e, watekakangngi laleng ati, makkeda, 'La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah,' de nengka ucau bacai." Bettuanna baca, de kubaca bawangngi, timukku puadai, atikku pattoangngi, kemudian saya aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Saya tidak pernah berkhianat daripada kalimat la ilaha illallah. Kenapa, dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tidak sedikit orang yang mengucapkan la ilaha illallah. Wettunna massempajang nabaca la ilaha illallah, purasi massempajang massikkirisi la ilaha illallah, sisenna lisu lo bolana tanpa menyadari dirinya, atau mungkin dengan sengaja berkhianat daripada la ilaha illallah. Engka naseng makuasa lainna Puang Allah Ta'ala, engka naseng malengngi hadisi ri lainna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka naseng malengngi dalil ri lainna Puang Allah Ta'ala, berarti hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu la ilaha illallah ibacana la sempajang, depa nasitumpu siba atie siba pangkaukengnge. Artinya, kita berkhianat daripada kalimat la ilaha illallah. Narekko engka tau makkoro modele'na, maka matu jangan heran ketika mencapai ajalnya, de nulle puade kalimat la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah, oh, gampang ladde ibaca. Makkokkoe takkalatta madisi, takkelo-kelo rimopi aleta. Wedding ibaca wekka siratu ri tungke-tungke purata massempajang. Eloki matinro, yantarai tinrota dengan kalimat la ilaha illallah, yulle mopa. Tapi seddi sewwa wettu matu, ketika hilanglah seluruh daya ini. Mappammulani macakke palakajeta. Mappammulani mabbatampura bitita lettu poppangnge. Mappammulani sigetteng ura wettangnge. Mappammulani mabbatu lappa wettangnge. Mappammulani poso peneddingnge. Mabbaka-baka perasaangnge. Sesak napasni perasaangnge. Mappammulani menre galaggae, cakkorotoni lillae. Bahkan hadirin rahmati Allah, wedding jaji makkita siterru mate, wedding to jaji makkapajja siterruni mate. Dalam kondisi seperti ini, narekko tania pammasena Puang Allah Ta'ala, natulungi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sipolo lagi kalimat la ilaha illallah upa narekko nelle baca, narekko de namaseki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal engka jaminanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga naseng Nabitta, "Man kana la ilaha illallah akhiril kalamihi dakhalal jannah." Nigi-nigi naseng mulle baca kalimat la ilaha illallah ri cappa bicaranna, dakhalal jannah. Tamai tu matu suruga. Tapi apa yang terjadi? De nulle puada kalimat la ilaha illallah. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan pernah kita khawatir. Engka matotu werekkadanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda iyatu rupa tauwe matai ri tujunna aga-aga napubiasangnge. Jadi agi-agi tapubiasang, insya Allah kematian kita tidak jauh daripada itu. Abiasang madeceng ipigau wettutta madising, insya Allah mateki ri tujunna abiasang madeceng. Katau we makkeda magi na mate anu, makkeda najaro naseng wenni sijancika melo makkandang, sadiani duiku na, we majana sedding matei. Makkeda magi na mate anu, makkeda najaro sibamo ka maddome wenni, wasengngi pasa, wasengngi kambu, maka panoni je bujamu, de na mate isana loka bi matterus uju ko yolo domenge. Matei, mattengngangngi napigau jana mate, makkeda magi na mate yani, kada iyanaro naseng. Sitengngana dua wenni usalai bola rondangnge sibawa lisuka matteru mabbolo Indomie sibawa. We, sisenna de namettangka karebanna, mattalipongngi benena, matei. Mattengngangngi melo lao, mattengngangngi napugau, silalona pun napugau. Makkora mate attaro. Makko matero narekko pabbere jamaki. Malewa yang kalinga. Banyak sekali contoh dalam kehidupan kita. Engka tau kasi silalona pura majjenne, cappalengngo, matai, melo ladde kasi lao masi. Engka tau mattengngangngi ri masigie. Bahkan pernah kita lihat mattangangi sujud, itajangi makkadena, dena sujud. Dena kedde. Kenapa? Matai. Bahkan pernah kita lihat banyak sekali potongan-potongan video. Mattangangi mappassempajang. De nulle palettui bacana. Iselle, ternyata matai. Engka to mattangang mangkalinga katobba. Pada sere'na soro mattangangi mangkalinga katobba. Kamani tau depa nakkedde. Ternyata matai. Bahkan hadirin rahmati Allah, biasa makkutana, makkeda niga jero mate. Nakkeda yanu, makkeda maneng kaje. Nasilaloku sibawa nange. Sikande-kande ka pole massambajang subuh masigi e. Sitakkeboroka sicawa lettu bolana. Matai. Kenapa hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Memang kematian itu de'na mega sara'na. Itu amateangnge de nakkeda malasapi. Seandainya karena penyakit pamate tauwe, nalote rumah sakit, musti mate. Dena nalisu, dena namadising. Seandainya karena toang pamate tauwe, silana diruntu tomatoa, ma oke, apa rata-rata wita mega tomatoa wita. Tacciddi-ciddi mi anak muda. Tapi karena yang namanya kematian itu tania ama atoang, tania lasa pamate, ta aga pamate tauwe. Ciddi, atuongeng. Jadi itu sara'na amatengnge ciddi mi bawang. Agero, atuongeng, assaleng tuoki, tatajang lalo aleta mate. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoniro insyaallah, narekko tapubiasangi membaca kalimat la ilaha illallah, insyaallah kalimat la ilaha illallah mancaji pattutu werekkadatta ketika kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian yang kedua, makkedai Guru Al-Basrah, makkedai ria naseng pabburaku ro, turai watekakengngi laleng ati dan saya yakin penuh. Makkeda, degaga wedding terjadi ri lebo'na tanae kecuali naelorapi Puang Allah Ta'ala. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda Al-Basri, embo, iyara naseng keyakinakku, amo seddi lino melorengnga masolang, seddi rappeng temmelorengnga madeceng, seddi lino temmelorengnga mattuju, tapi narekko Puang Allah Ta'ala makkeda salamakko, keyakinan saya itulah yang terjadi. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro yaseng selalu berpositif kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro nange baca-bacata ye, nanti tatanai matta wallupe nangero ayat saga lalenna Korang itu, makanja tu ki baca-baca ero. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Ko meloki mitai, kega tujunna Korangnge, takatibani matu okko Google, makkeda ayat 7. Ayat 7 e naseng tomatoatta. Ini ayat 7, iyana napake Ali. Sebenarnya engka pitu rangenna ri lalenna Korangnge, tapi mammadaini narekko tapala cidde. Makanja yala sikkiri-sikkiri. Pakea-pakea salama, eloki mappammula jamang, engka melo iyaloi, insya Allah namaseki Puang Allah Ta'ala, barakka'na degaga wedding solangki. Apa makkeda memang, makkeda bettuanna, "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana, huwa maulana, wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun." Puadai makkeda, degaga wedding bahayakangngi siddi to mateppe, kecuali napuelopi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini pernah dibuktikan. Seddi tau riaseng Abdurrahman Kumar. Ya, Abdurrahman Kumar, beliau ini, almarhum ini dimakamkan ri siddi kampong sebelum masuk di kota Polewali, engka ko tu kampong lesse lo kanang, kanang to senna ro kampongnge. Pas di depan pesantren itu rumahnya. Akhir tahun yang lalu, 17 taung, 18 taung matena, Pak, wingerra biasa ro, kelas siddi mopa sanawiyah namate. Saya sempat menghadiri kematian beliau. 18 taung, elo ipalette makamnya. Ipalette makanro, magai ternyata okkoro seddena kiburu'na, engka okkoro tauro mabbola ro. Na kebetulan ero pembuanganna iyaro tau mabbola ero, macawe i pole koro kiburu'na gurutta. Maka dari pihak keluarga, napalettei. Wettunna ipalette, apa yang terjadi, dirahmati Allah. Nappitangnge kuasanna Puang Allah Ta'ala, iyaro nangero masih utuh seluruh badannya. Bahkan memancarkan bau yang sangat harum. Bahkan hadirin rahmati Allah, iyaro nange biasa lai bukku bawammi. Tapi wettunna kea samanna engka saruwenna mattulili ro kacina ro ko ulunna. Padahal de nakkoro biasa modelena ro. Dan saya lihat waktu itu, wettunna bukku de nakkoro modelna. Tapi wettunna kea, magi nengka mattulili pada pakeanna ara ero. Setelah ditelusuri, beliau memang ini wettunna mopa tuo mega ladda karomana. Aga jamanna biasa almarhum wettunna tuo, ya iyaro banna jamar kasi turlo mabbalu kitta ko pasa Polewali. De nasiaga pendapatanna ro, bakka biasa, narekko mabbalui napodangngi te, maka leppa moki je makkita-kita, iyako de telli abbaca toni, barangka paddissengetta. Bahkan pernah beliau juga itu ditangkap oleh Belanda. Nita ero bali bolana, nita keluargana itangkap ko Belanda ero, tapi de namettang ke lisu. Makkutana keluargana, makkeda, "Niga jero najeppa Balanda?" Pada kadde je nako siruntu Balanda ya, atau napole massa pasae mabbalu. Berarti iyaro nitai Balanda ro tania alena. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nengka wettu nayolli lo mabbaca doang. Mabbarasanji. Mattangangngi makkedde wettunna mabbarasanji, aga je istilahna ero ko makkedde ni ko mabbarasanji ki. Hah? Assaraka di, assaraka ya, assaraka. Assaraka al-Badaru alena, nabaca nero. Iyaro koro bolero, ternyata engka tau nattuang to paddissengenna. Tapi sayang seribu sayang, tania paddisseng agama, ilmu hitamna tosi. Elo tessi, kega yase paddissengekku daripada paddissengenna gurutta. Okke lage-lage napajokkero paddissengenna ro. Apa yang terjadi, rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wettunna nange nakkiringenni paddissengengnge lapotto ko lego-legoe, tiba-tiba ro gurutta ro mattangangngi mannange makkedde, tappa nasedding engka aga-aga makalelle melo tama, tiba-tiba matteru tudang, napakanjaki tudanna nappa tapakkoro. Wettunna tapakkoro, nakkatennimi bawang arona makkeda, "Eh Puang, engkaga pale pakasiriki?" Imero napau silappae, "Eh Puang, engkaga pale pakasiriki?" Wettunna pura napau ero tappa matteru maggalenro tero ko lego-legoe. Padahal de toro namega bacana ro, de to namega makkeda, "Allahumma, Allahumma, Allahumma." Apa di biasa ko maselang kamanani baca sigaru-garu, tapi gurutta ro napakanjaki parengngeranna, natanai bang, nakarawa ro, namakkeda, "Puang, engkaga pale pakasiriki?" Matteru iwala ero tauwe. Kenapa bisa seperti ini? Ketika pada nasengnge Nabitta makkeda, "Kalbun muslimi baitullah." Naiye naseng atinna tau mateppe'e, bolana itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tidak semua orang yang merasa beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala nulle lolongengngi pada nalolongengngi gurutta. Hadirin rahmati Allah, perlu keyakinan penuh. Termasuk ro nange nabaca ro, "Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun." Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ketiga, makkeda ro nange gurutta ro Al-Basra, makkeda ro naseng pabburaku, "Mbok, saya selalu yakin makkeda deje tu gaga senjatana to mateppe'e sangadinna asabbarakeng narekko nakennaki paccoba. Innallaha ma'as sabirin, narekko sibawaki Puang, sabbaraki, berarti sibawaki Puang Allah Ta'ala. Narekko sibawani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tidak ada lagi kekuatan yang mampu membahayakan kita." Namun ternyata dalam prakteknya, iyaro yasengnge asabbarakeng ro, masussaki praktek. Mage na masussa praktek? Apa mage? Memang perlu kesabaran juga dalam menjaga kesabaran. Saya ulangi, perlu kesabaran dalam menjaga kesabaran. Apa iya ko lanynyani asabbarakenna tauwe, mappammula jama-jamang lino lettu jama-jamang ahera, degaga mulle makanja itu. Termasuk sekedar cerita pakkacapi keje. Engka pabbalu, pabbalu peppi ko pasae. Ero wettunna mabbalu, mappammula mopi ala kele lettu tangasso maddengkeng maddongkong okko balu'na, de' managaga siola-ola peppi'na tarala. Tapi ero bali balu'na siddi ero pabbalu lama. Silalona engka pole saloe, pole tapparengnge, we luppa-luppa mopi peppi'na. Nalettu, we, de' nalai sitengnga ja, tappalai boro cappu lame'na. Iyaro nangngero pabbalu peppi'e lenya sabbarakenna, nonroini sere ati, nonroi teni pikirang sala, de'na nakkanre akkalenna, apa magigani melo mappatarala, apa cappuni balu'na, bali balu'na, alena engka mopa. Amo siola-ola e tarala to gaga. Gangkana lenya sabbarakenna. Lo sisa cellengi ro, maka nulle engka napake-pake. Wettunna nacellengi, maka detto je gaga wita napake-pake. Oh, iya naka parahasiana magai. Nabalu maricai lame'na. Sisenna lisu lo bolana matteru mala wae sipanteng, matteru nabolo to peppi'na. Pengaddena tarala peppi'na bakka makeppa bulu manukang. Magai, de nasabbara, hadirin rahmati Allah. Termasuk ketika kita beribadah dan de tasabbara, de namulle makanja ibadata. Ibadah yang kita lakukan ini berjamaah ini, eganna siji selletta, makessing nasa selletta, tapi apa yang terjadi? Mungkin hanya sekian persen dari orang yang ada di sekitar masjid ini yang mampu mengisi masjid. Bayangkan, hadirin rahmati Allah, tasseddi-seddimo, seddi bola, perwakilanna lo mabbere jama, seanggap sitengnga dikapa, pakka wedding jaji penno masige. Kenapa, hadirin rahmati Allah? De nasabbara tauwe, mage natasabbara. Nalurinya manusia itu, narekko jamai siddi jama-jamang, iyapa nasamanga jamai, narekko manessa wassele'na. Makkadaga je yala lo masigie. Iya mato ti sujjadangi tottong lao. Iya mato itottong lisu. Nacaranna manaha engka naseng golla cella, golla kessi 2 litere, boka 2 litere ipoleang, tare perreng-perreng. Tapi ternyata okkoniro melo nita kuasanna Puang Allah Ta'ala, makkeda niga takku sabbara, niga mateppa. Makkeda itu Nabitta, nigi digi massempajang ri masigie, cicekki massempajang ri masigie wekke 27 ri bolata, masarro deceng mopi tu cicengnge ri masigi daripada wekke 27 ri bolata. Tapi batena ro Nabitta paragandaiki, tapi de, makuramo pato jamai. Bahkan engka to haddesenna Nabitta makkeda, "Man shallal isya'i fi jama'atin," nigi-nigi to naseng massempajang issa secara berjamaah, kana ka qiyamu nisful lail, pada narekko massempajangi sipolo wenni, bahkan jauh daripada itu, maka nasebitta, "Man shallal isya'i fi jama'ati, isya'i wal fajri," nigi-nigi naseng massempajang issa sibawa massempajang subuh fi jama'atin, nasaba mabbere jama, kana ka qiyamul lail, pada itu narekko massempajang puppuwenni appalanna. Tapi dari sekian banyak hadis keutamaan berjamaah, namun de na mega tau jame. Kenapa? Makurang-kurang ya sabbarakengnge. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu kipahang. Engka seddi appalang liwe eganna. Liwe eganna appalanna ero jama-jamangnge, agero ketika kita mampu bersabar. Yaitu haddese maka 27 derajat. Padahal sebenarnya, hadirin rahmati Allah, jauh daripada itu. Naliwa pa 27 derajat. Narekko engkaki sabbara itu jama-jamangnge. Tolonnangnge masigi he. Tentu macakke. Bosi hampir satu hari bosi, purasi mappisau, mappammulasi. Narekko elo aleta melo turusi, tentu manyameng-nyameng narekko to monro bolae. Macakke perasaangnge, maega anre-anre wedding yanre, tapi kiparangi lo masigie. Yappitangngi asabbaraketta ri Puang Allah Ta'ala. Ternyata kade Nabitta, tania tu 27 ba derajat nalowe, tapi aga appalanna sabbarakengnge, iwarengngi appalang de gaga paggangkanna. Jadi itu appalang asabbarakengnge, nawarengngi Puang Allah Ta'ala appalang bighairi hisab, de gaga paggangkanna. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk yeko pigokki deceng, to massidekka, musti po sabbara. Kega yasa makkeda, kega yasa perlu ga pale sabbara te narekko massidekkai? Perlu. Aga sabbara'na passidekkae? Itahangngi timutta, barakkommengngi aja natu rirampe-rampe passidekkata, isarakkameni bang lokko panitia masigie, aja namega komentarta. Apa isiro lasa makkukue, Cedde mi nassumbangeng na mega oninna. Alhamdulillah, wita masigitta e, termasuk masjid terbaik ini, mettaka nappettama banyak sekali perubahan yang dilakukan oleh panitia. Termasuk masija jamanna. Kenapa seperti itu? Karena memang tugasnya itu panitia, tania tu bawa mappasippudu di nappa iteppu siaga saldona. Tugas utamana panitia, iya kongka dina tauwe ipake masija najaji. Apa engka to ita panitia masigi, Pak, biasa ka siolo kada, maje de pa nairuba-ruba modele'na masigi kada. Natette, matedda mopa. Maka itu matedda nasiratu tau de naruba itu masigi itu. Tapi engka mi yaseng ketinggalan. Melo lei pabaru-barui pakkite termasuk macakka si pappena ditapa mage. Banyak sekali perubahan. Tugasnya kita yang sudah menyumbang, isarakkani ba sabbarak, isarakka lokko panitia, aga na melo nagorengi sumbangetta. Aja na mega protes, magi nakke, magi nakke, magi de mupakkoro, ke pole, kello mani sikuami. Iro, jadi ko to pura pigau deceng, musti sabbara toki, aga sabbaraketta, itangi timu-timutta. Pole ri siaga-agana werekkada yang mungkin bisa merusak pahala sedekah kita. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian keempat, makkedai guru tayyara naseng pabburaku, Mbo. Namanya manusia biasa, ada batasnya. Mauni maga itu batena te sabbara, narekko liwani ettana natahang ero agagero, maka lama kelamaan mungkin juga akan luntur kesabarannya. Iyana nakenna makkoro, Mbo. Engka nengka wettu saya ini merasa jenuh, makkeda paccoba aga je kenna kae. Tapi ketika mannau-nau perasaku makkoro, saya kembali kepada Allah, upammekko pemeng timukku, nainappa tappakkorka, kutanai aleku, makkeda kira-kira ulle moga mewai aleku seandainya de natulung Puang Allah Ta'ala, gangkanna lisu kape masabbara. Kemudian yang kelima, hadirin rahmati Allah, agero, makkedai gurutta, iya ria naseng pabburaku, Mbo, ya, saya selalu berbaik sangka kepada Allah. Kega yaseng makkeda nacaranna jero kapang de napatama ka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala okko masigi e, okko atterungkangnge. Seandainya kamu pak berkeliaran i saliweng, saya yakin dan percaya engka abala loppo melo kennaka. Nah, iyaro yaseng berpositif thinking, mappakkalulo atau. Kega yaseng mappakkalulo atau, makkeda deje tu nai sininna agaga icaccai, agaga majai ri seseta, maja menurut Puang Allah Ta'ala. Detto nai sininna agaga makanja menurut seseta, makanja menurut penilaianna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam mengamalkan ini prinsip masussa ladde. Iya tidi narekko nakennaki passussa, nakennaki paccoba, biasa tappa makalele pikirangnge. Iya patu matu nappaki sadar, engkapi matu tu mamel napitangi Puang Allah Ta'ala. Makanya, iya ko tassala tu jama-jamatta, kadangkala tu eloki napassalama Puang Allah Ta'ala. Nah, pada nie engka paggalung, Pak. Iyaro paggalungnge nasuro ana'na lo maddemme bine. Wettunna maddemme bine, napodang memeng ana'e, "Nak, loko remme binena, to melo tu maggugu ko sangadi." Kada siaga remme, Mbo? Nakkeda ase matengnge-tengnge wita melo napano bali galungnge apa mage marioloki wita koe lompoe. Jadi musti matengnge-tengnge pa. Makkeda aga na mere'na ero ko matengnge ase, Mbo? Nakkeda ita banni ko tu karungnge tu. Engka tu ko tu ca'na makkeda tiga anang. Oh, impari tiga anang matengnge. Iya lapong anaro wettunna tame rebbangnge melo male ro nangnge gabana ro sikarungnge ro. We, ternyata engka to mere koro makkeda tiga dua. Wah, pusingi. Iyaro tiga dua ase magatti, ase masija. Anak kurassarana bingung na ketiga anak gajero tiga dua, tiga anak tiga dua, nala sisengi tiga dua e. Mattaru remme. Pura namo nangnge naremme loni lepodangnge ambona. Makkeda, "Mbo, purani uremme naseng binewe." Nakkeda, "Aga moro muremme, Nak?" Nakkeda, "Wasa makkeda kinangnge tiga dua." Mattaru naketto anana sinjo na anana kurassarana wasa makkeda tiga anak. Apa yang terjadi, rahmati Allah? Kada aga na mele gora tetta ni ati tana apa de na mungkin rakke itu memang takkalani. Maka itu kapa totona tu. We, sisenna natanenni, nala di pulesso, pura nacommoki. We, sininna nangnge ero bali galunna, taro ero ase masija-sija, apa alena ase matangnga nataro, we, matteru maneng nanre balo. Apa magai masija manengngi. Alena bawang, depa nanre balo asena, apa magai ase tangnga nataro. Apa itu ko mabbuani asewe, mawangi tu. Gangkanna maddeppe maneng baloe. Alena ase tangnga nataro. We, sisenna pura mappassangki apa yang terjadi. Alena gacco ega ise'na galunna. Aga saba'na messo meni balaoe nappa massu buana asena. Nappa napodang ana'na, "We, nak, terima kasih banyak, nak. Alamo deceng sala remmeki. Na carana de musala remme, nak, maccio tokki nanre balo." Apa ero wettu ero batena baloe manre, sappu tonga, tattumpu ni ceppina ku wirinna pitawe nappa paja manre balaoe. Iyana yaseng mappakalua tauwe, engka nengka wettu nasala-sala, tapi ternyata Allah ingin menyelamatkan kita. Termasuk ibu-ibu, taddampengka ibu-ibu. Engka makkunrai lao makkira-kira. Wettunna makkira-kira 10 ni asera sibawa. Pada majjanci ni, cocok ni, baja tello mappenre botting. Pokokna aseraki sibawa aja ga massarang-sarang. Engka na oto wita, engka to na sapiri'na. Pokokna pakanjakini ba gayamu, besok aja ga massarang-sarang. Narapi tongini bajanna engka di makkajumpa-jumpakeng. Engkani massada lajjeng sijakka amputuna. Engkani liwe' calla'na timunna. Engkani liwe' ompa'na bedda'na. Engkani malabbue jilba'na, nalejja akko cappa'na ro. Apa yang terjadi rahmati Allah? Engka tongeni sapiri takkappo. Iyaro wettu takkappo sapiri'e, aga napau makkeda, "Terru manenni menre Pung Aji." We, matterru menre. Nappai pitu isa'na otoe mallempuni pere'na. Makkeda, "Wah, de nacoco ipale aserai." Nappai pitu bekka-bekka diwita otoe. Nakkeda, "De nacoco Bu Aji, musti engka anggotata tapasoro siddi, amo idi naseng sitongenna tu ko arua me palangi ai. Marejji mopa, pakkoniro, siddi nampasoro, pangkarui tetakkale enre ero, iyanaro lo mewada." Apa makellengi tu ko purani makanja, tudang nokko tena pano pemang. Jadi takkale nenre poda banniro. Maddeppe pemimpin kaloter, makkeda, "Pung Aji, Bu, idi mani mitai keadaanna otoe, iyetu ko iperreng-perreng ipale asera ai, masessaki apa perjalanan jauh. Nappaki matu lettu ko tu Amparita yollini watta, mage maboi ri cakkoa. Jadi magani pale Bu Aji?" Nakkeda, "Musti engka passoro." Nakkeda, "Niga melo passoro?" Nakkeda, "Takkala me naseng de menre iko." Akkeda, "Manekka?" Waseng makkeda, "Kiwenni apapun yang terjadi aja ga massarang-sarang, aseraki siba aja ga massarang-sarang." Makkeda, "Aga de mele goreng?" De wissa makkeda make modele notoe. Nakkeda, "Soro banno je." Makkeda, "Magi nengka assoro na pada-pada mokki, pokokna iko nassoro." Makkeda, "Maga memangi?" Nakkeda, "Nabici." Makkeda, "Sabbarakko." Nakkeda, "Iko to sia bawa, tania Aji." Po, macai ladde. Wettunna nangnge pura podang makkoro, de na napaja manenna-nenna. Mappammula nangnge koro yolona kalampae, lettu bolana lakkainna takkappo, lakkainna nennaki, anakna kappo, anakna nennaki. Makkeda de gaga rapai ko makkala, makkala bami lo aggalung, baja, patama maneng pegadaian, baja, lo mudaftar masija, tau pemeng wenre aja nasesa kau to make, majala da parasaku. Apa yang terjadi? Makkomoro manennana, manennana. Engka talipongnge tama, engka SMS e tama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Iyaro nangnge siddi oso, mammessangi koro, tabbadi otona, de gaga tuo ciddimo. Nappai paja manenna, nappai mammekko Allah. Caranna kapang nangnge maccioka menre. Ih, amo iya maddecca to kapang, nappai sukkuru ri Puang Allah Taala. Padahal ero nangnge wettunna nene penre, liwe peddina atinna, nangga majai, magai, natanro-tanroi maneng tauwe. Tapi iya mana namenga ternyata ada kemana, pura meni kejadian. Maka rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, napagguruki tu tomatoatta, tomatoatta pagguruki. Nakkeda baja sengadie mabbissa penne muakkareppa. Aja namuno mennonge pabbissa penne, akkeda banno tennapodo engka jana lawai. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, makkedai jitu bicarana nange gurutta, makkeda iye tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, deha tu gaga atanna ipassukku-sukku kebutuhanna, ipassukku-sukku pappenyamenna. Bettuanna baca, iye tu narekko engka nalengngi Puang Allah Ta'ala, engka to de nalengngi. Ye ko engka natambai Puang Allah Ta'ala, engka to tu nakurangi. Ini perlu kita camkan baik-baik. Ye nengka nalengi Puang Allah Ta'ala, engka to tu de nalengi. Engka natambai Puang Allah Ta'ala, engka to tu nakurangi. Kegana bangsa radin rahmati Allah. Ketika engka to yare pallebbireng berupa waramparang, mungkin jabatannya tinggi, taperhatikan moi. Memang tu menurut pakkitatta manyameng, tapi ternyata engka to tu de nalengi tauwe. Narekko nalengi Puang Allah Ta'ala waramparang, nalengi Puang Allah Ta'ala pangka anyameng-nyamengeng, maka engka to tu nonroi Puang Allah Ta'ala makkurang-kurang. Wedding jaji de nareng alampereng umuru, wedding jaji kura-kurangi kualitasnya disingenna. Kenapa din rahmati Allah? Banyak seperti itu. Makanya aja tapasalai. Narekko engka tomatoatta puade makkeda, "We, katau-taureng aje mita e bali bolata ro siddie." Makkeda magai, nakkeda menre maloloi naseng dalle'na. Makkeda magai meko makkeda ne. Nakkeda yakkitorengngi naseng maponco. Ah, ini betul. Kenapa? Makko mettero parinsina Puang Allah Ta'ala. Di sisi lain, narekko engka natambai Puang Allah Ta'ala, engka napallebbi Puang Allah Ta'ala, engka to tu nakurangi. Engka to yare waramparang adisingeng, wedding jaji, okke umuru'na monro makkura-kura Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, kata siaga ya natamai sero. 5 menit mande di. Tiakko maccarama ka. Mega ladde tu contoh-contohku. Apa makko paro najaji. Kega yaseng mappakalulu tau. Termasuk adin rahmati Allah. Iyatu narekko maloppo-loppo die tu, kega yaseng maloppo die. Iko to melo melli tappengka, iko engka najullangi tau, de to makkada mappa de, irasa maloppo die. Bettuanna baca, sogi-sogi ni kapang. Iyatu narekko maloppo die tu, maloppo to tu paccobana. Ya. Maloppoi duie, maloppo to paccobana. Kega nero? Ka bangsa nakia e, wangga mopi biccu duiku. Mega mopa gaga wapparelluang, metta mopa kapa pasipulu nappa welli ro. Ah, biccu mopi duiku. Iyatu ko biccu die, iyatu narekko nakennaki lasa, pali bolokang, masemmang, iyatu lo bolana wa becce melli perokol, nianre ketellu sesso, insyaallah maringeng-ringeng itu. Tapi narekko maloppoi dina tauwe, maloppo to tu pabburana. Engka to adin rahmati Allah, we, batena elo madising, mappammula nangnge Arifin Nu'man, lo Pangkajene, lettu Parepare, lettu Parepare, iruju lo Juppandang, lettu Juppandang, nakaloko Surabaya, lettu Surabaya, depa gaga sipata, lao ko nasa Singapura, lettu Singapura, turi makkomai. Megani dina cappu. Sisanna makkedai, dena cocok. Eloka lisu mabbura-bura ogi, berobat tradisional. Apa yang terjadi? Lettu ri bolana, nappai tellungesso lettu'na ri bolana pole ri luar negeri, engkai sibanna mabbere jama lo siarai. Nakuwe silessureng, engkani 3 minggu sappa-sappaki ko masigie. Deje nako runtu-runtuki. Makkelo kegaki, nakkeda we silessureng malasa ladde kakkasi. Macenne ka mabbura mappammula rappa lettu kakkasi luangga ri mabbura. Deje namelo turi makko mesa di dega perubahan. Nakkeda malasa ga memang ko je. Nakkeda makko, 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 makko e. Nakkala loba mo tu mabbia di ko makke tu. Neko anu makko mo itu gampu mau pabburana. Makkeda ga pabburana. Nakkeda engka tu serri ko lo bolawi tamake ga tue ya seddo cempa-cempa sibokoreng he. Loko malai tu dua jeppu, mutarai wae dua kaca, muparedai. Iya ko redeni, sikaca meni waena, alai, minung ekka dua sesso, nappa tellungesso napannennungeng minung ero, tappa sembuh dari penyakitna, nakkeda pole tona luar negeri mabbengi duiku. Magai, makko mettero laleng nakkabbuai Puang Allah Ta'ala. Makkeda tu narekko maloppo dimu tu, maloppo to tu paccobana. Tau sogi, de namelo matinro matanna, menre ko bolana lantai empat, natutu pintunna kamara'na, napessa AC-na, matteru maddempereng alena ko saparimbe, sisanna naddempereng alena, akkattana melo matinro istirahat, de namelo lanya paringerranna, nala oba panananna ninungi. Pura ninung oba pananangnge, depa namelo tattutu matanna, makere-keregi, matteru bukka sisengngi pintunna jandelana, nacuku lo yawa, tappa natuju mate pabbecae. Weh, nyameng pawita pabbecahe. Wella kesso kelli-kelli. Napaccinnommi babbecana ko yawana aju-kajungnge, nappa natanreng ajena, natutu handu-handu matanna. Nappa mangnganga. Mangerroi pabbecae mammatinrona. Iya nasa denre pawuraga matakku pura tona minung bappana na dena melo. Makko metto itu lalenna. Iya tu narekko maloppo dimu, maloppo te paccobana. Iya pabbecae ro nangnge mabiccu mopi dina manyameng. Agi-agi julluang iya to laba. Elo matinro langsung, de gaga yaseng. Begitulah rumusnya Allah. Iyanaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, narekko engka nalengi Puang Allah Ta'ala, engka to de nalengi, engka natambai Puang Allah Ta'ala, engka to nakurangi. Termasuk di mana tomatoe? Kapesa-kapesa gareleta. Biasa wattutta malolo, hai. Nasengnge tauwe, iye wale sapeda kumbakku, hai. Majjallo-jallo meto je ibu-ibu e melo maccio, tapi makoke natambai umurta Puang Allah Ta'ala, tentu mega nakurang. Kuranni agarettakengnge, kuranni pakkulleangnge, magai, turu manenna meni bawang. Kenapa dinrahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkeda metto lalenna di surah Yasin, nigi-nigi tau naseng itambai ancajingenna, itambai umuru'na, maka ikurangi ancajingenna, dikurangi kualitas hidupna. Matanna biasa wettunna kallolo, maka cicca pakkitanna, nita maneng aga mallinrungnge. Tapi wettunna matoani itambai umuru'na, kura-kurani pakkitae, bakka wedding ibantuni kacamata. Wettutta malolo, mungkin hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabolo gammae, makanja penampilangnge, natambai umurutta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkapuruni olie, maputeni gammae, bakka maddunu-dununi isie, mapparamisi tacciddi-ciddi. Wettutta malolo, makanja konsentrasitta, makanja paringerratta, makkukue natambai umurutta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin siliwa-liwani paringerrangnge. Agatta musappa nene, nakkeda usappa aja kacamataku, denre pa kucappai, makkeda aga je pale tu maddekke ko ese nengetta, engka mo ko ese nengetta terus sappai. Aga pi nakurangi Puang Allah Ta'ala, natambai umurutta Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji, nakurangi toi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala paringkalingatta. Kedo ko melo ombo, meka lo pasa, oh, asa ko melo pasae. Kenapa? Makkero rumusna Puang Allah Ta'ala. Engka nalengi, engka nakurangi, engka natambai, engka to nakurangi. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira itulah lima poin yang kami sampaikan. Yang pertama, aga pabburana guru tenange, nomoro seddi, la ilaha illallah. Yang kedua apa itu? Atekake laleng atitta, makkeda, "Qul la yusibana illa ma kataballahu lana, huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun." Kemudian yang ketiga, agaro asabbarakeng. Kemudian yang keempat, bertahan dalam kesabaran. Kemudian yang kelima, mappakkalulo atauki. Kemudian setelah itu, iserakka maneng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itulah yang sempat kami sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, beberapa puluh hari lagi kita akan memasuki Idul Kurban. Ya, iyaro yasengnge makkaroba, seddi perkara yang kalau menurut jumhur ulama sunnah muakkad. Aga yaseng sunnah muakkad? Sunnah tapi maladde nappatu-patukeng Nabitta. Sibole-boleta tentu engka tu kapang pendaftaran nabbua pengurusutta ri masigi'e, maka tak usahlah saya menerangkan, makkeda kega yaseng mampu. Tissa maneng tu. Idi misseng aleta makkeda mampuka. Iya nengka tau mappelo dua buku, tellu buku sesso, mampu ladani tu. Apa make ko ta dua buku pelo itu 50 sabbu, 50 sabbu kali 30 essona 100 ero. Berarti mampu ya tauwe. Ya, jadi, pada makkarobaki, aga naseng Nabitta, nigi-nigi tau naseng paulle makkaroba, na de makkaroba, la yaqrabanna musallana. Aja lalo musuro maddeppeki onroang massempajangnge, aja musuro maddeppe ri masigie. Saya kira itulah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.